oleh anaknya untuk bisa menyadarkan ini orang tua, Pak Boy. Aga nakalalenna lo massiara kubur, ipassa alewe mulai iyaro. Natanya tu biccu, tau lompo. Aro. Nah, iya tomatoa makkeda tania to nasaba gaga melo, tiwi ka massiara kubur koro. Akhirnya saya datang, makkeda kaja na to jokka. Nasaba iya riasengnge amatengeng anu pasti. Kamma nario tayakini lasaiki iyaro tomateta ro, naluru poleki jokka siarai gara-gara keyakinatta, naluru tamate masolaki. Yang kedua, napole tu sesse ale matu anakta iya makkoro kejadianna. Nah, itu kan banyak. Ye, ku idi de to malasa, ya tentu, namuagi padaki de tengkali, tapi ko to malasa. Nero ko to malasa, agi-agi napadaki de malemmaki, nakenna pengaruh. Tentu makkeda ki to madising agama atau juga ko memang pa madising. Tapi coba dinangkui natuju lasa. Ya, yanre ciasa-ciasa, yanre ciasa, engkana mappakkuru mappakkue to jokkana. Kenapa? Itulah ujian keimanan. Mulle moga pertahankan iya dengan de. Maka ada orang yang berhasil mempertahankan iman itu, tetapi ada pula yang tidak berhasil mempertahankan imannya karena sebuah ujian dari Allah. Ada juga iman teruji dengan perbuatan. Misalnya, narampei Nabitta sebuah kisah, makkeda engka to balui dara karomana, napole naseddi to melli ro darae. Purana nelli, najamai darae. Sikomoti makkaina, makkaina, takku engka mana ulaweng sigoci naruntu ri lalenna. Bennengnge bangsata, Bapak Ibu, runtu ulaweng tentu makkedaki dalle makkalenro na iya. Ya, bisa-bisa kita dalle makkalenro, runtu dalle makkalenro. Aga contohna, misalnya ro kejadian dapat hadiah haji gratis, dia sakit makkalenro. Onro riona, iya ni asal dalle makkalenro. Bettuanna lolongengngi dalle makkalenro. Tetapi runtu'na ulaweng, aga naseng tau? Iyaro iya wellie dare'nami, de'gaga ulawenna. Berarti ulawengnge anunna lapong pabbalu mesti upalesui. Uppa-uppanna de' upalesui wanrei. Nasaba narekko wellingengngi anre, wanre nanre keluargaku, nanre anakku, iyana bahaya. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tungke daging iya tue pole ri anu harangnge, de'gaga dilekkai. Sangadinna api ranaka, sipatu api ranaka, male ro dagingngero, gangkanna metau. Jadi apa yang terjadi? Diuji keimananna, nasappa punnana lo palesu. Kira-kira Bapak Ibu ko bangsata melli dara untuk ulaweng sigoci, ipalesu iyarega de'? Hah? Ipalesu iyarega de'? Palesu. Ita pasti tak percaya si mappalesu. Sedangkan iya cerita, minang percaya si mappalesu, apalagi kalau untuk memang. Nah, iya tania ulaweng makkeda, ciccimmi tania makkeda ulaweng, cedde sigoci. Aga sigoci maga lo pole to attaro barenna, tomatoa attaro penno ulaweng. Baru dalam kaidah, hukum fikihnya adalah, ya, kalau emas itu masih bercampur dengan tanah, ya, belum diolah, maka miliknya pembeli tanah. Kalau itu emas berupa anting-anting kalung, berarti anunna lapong pabbalu tanah. Karena sudah tidak, bukan lagi, karena sudah diolah. Itu kalau fikihnya. Tapi nasaba iya de', tau mana male gangkanna naruntu, tapi bukan jumpa lesungi, engka ulaweng uruntu ri dara wellie. Makkeda iye lapong pabbalu, taddampengekka, talani lesu. Nasaba purani kasi ubalu, berarti agi-agi ilalenna appunna tamanna. Makkeda to tasade anutta iye tale, makkeda to pabbalu ase anutta tale, gangkanna mappangewa de'gaga male. Iyae umurukku makkuke 38 taung, de'pa nengka uruntu to mappangewa nasaba de'gaga male. Iyamo mega lo maneng mala gagae. Aga itu dipasisala te nasaba iya maneng. Ya, bahkan engka tana tabbeka sellu iya li desa makkeda niga punna. Ya, engka toni to makakella. Ya, engka toni pabbicina bene. De'gaga selesai urusan. Akhirnya mappengadilan. Magi nappengadilan, de'gaga lo male. Naruntu hakim yang memutuskan, hakim malampu to. Bennengnge de' namalampu aga persoalan, kaje tana de' galo male, kaje ulaweng de' galo male. Ko de' galo male, iko cia male, iko cacu male. Iya sisa pa male. Benneng de nalempu, tapi mana kerja ha, malempu to. Ah, na bangsa namani sappai to malempu. To malempu. Oke, iko, iko camali, iko jago, pakai bani, iko gaga anakmu burane, nasengka, iko gaga anakmu makkunrai, engka. Iko makkati pasiala bani pale anakmu, lalu emas yang kau temukan berikanlah kepada keduanya. Lalu perbanyak sedekah. Gara-gara teppe, ulaweng nassabari, mabbesangi tau dena sissa. Iyamo mega gara-gara ulaweng dega teppe, mabbesangi sissa. Itulah ujian keimanan. Termasuk tu diuji ki Bapak Ibu. Iko engka to makkeda, engka tanaku e, lo balu e, 100 juta. Iko mulle lolongeng pangelli ase'na, tawa maneng lebbinna. Nah, la sisenna mana iyaro natta masuro e lolongeng pangelli 200 juta na balu. Nah, iuji si keimanatta, iya mulle moga mabberangi ro 100 e, pada to mukoi makkeda 100 i, iko yase'na 100 e ala manengi, mulle moga kira-kira. Nah, diuji tu keimanatta. Iya mo mega nissenna makkeda 210 juta nalangi tau e. Tegi monro adamu, koni monro he sitonga-tonganna. Maka itu diuji terus. Pak Ustaz, mulle ga mole? Oh iya, itu ga jaminan. Saya menyampaikan cara ini tidak ada juga jaminan. Mulle ga mole? Itu nanti pada saat kejadian mulle ga kira-kira. Nah, kita sama ini diuji. Diuji kita. Bagaimana seorang Hasan Al-Basri yang kemudian berjalan dari Mekah menuju ke Al-Aqsa, Palestina. Aga naleppang melli karoma sikilo. Purana nawaja, ipatari kantongengngi, engka seddi karoma kiwirinna timbanganna nai, langsung inala nanre. Karena dia mengira bahwa itu adalah bagian dari kurma yang dia beli. Gangkanna mallala jokka Palestina, 40 mallala. Ya, de napada makkukini tu sukkuru Bapak Ibu sekalian. Taccinampa mani yola lalengnge. Ya, sisenna pole corona, ya, pada salama. 2 taung ini najokka di Makkah. Mudda di mana di tauwe. Tapi saya ditanya, Pak Ustaz, kira-kira aga hikmah? Makkeda kan udah hikmah kapang peringatan atau pun Allah Ta'ala. Makkeda aja sana ni mujokka Makkah nasaba lategana pole Makkah na makuttu mopa sempajang. Bakka wedding jaji engka to massompo haji, nappa binti maneng. Wedding jaji. Ya. Nah, kita kan disuruh bermuhasabah dari semua kejadian-kejadian yang terjadi. Ya. Akhirnya sampai di sana, dia sholat di Masjid Al-Aqsa. Ada suara yang didengar, yang di dalam sejarah yang saya baca, bahwa itu adalah suaranya malaikat. Telah datang Hasan Al-Basri yang semua doa-doanya diterima oleh Allah, tidak ada yang ditolak. Tapi makkeda ro malaikat seddi dan dia dengar, memang benar, dia tauwe, de metto nengka naitolla paddongenna, tetapi sejak 4 bulan yang lalu, de'na naiterima paddongenna, nasaba engka seddi karoma nanre natanya apunnanna. Wih, inanna nengngarangngi Muhammad, Muhammad. Yekko paddongekku de naiterima, magana amala-amala piale, innaja kae. Aha gangkanna purana massempajang, lesunna pemeng jokka ko, akko Mekah. Padahal 4 bulan mappellettu, mengkalingana na makkeda, engka karoma nanre seddi natanya apunnanna, lesu pemeng magatti, mallala si 40. Untuk aga? Melo mello hallala'na ero na seddi karoma pura nanre. Kira-kira Bapak Ibu pole ki Juppang daro, tolle pamana melli bolu ko Soppeng. Lalengnge mana aja dokke jako to jokka Soppeng. Naluru ya ramana kan kalebbi dua, bolunna tau, kira-kira ipalesu ke yarega de. Akkoni diuji si teppa iya, nulle ka tappa silalona, nulle makkeda kia. Engka-engka mito ko makkeda, baji bisa gani ya ko wadu. Ya, atau ka misalnya ko boleh tappa wanre taro leppa kapadangi na yelli siseng. Ya, nasaba to melo di, salama. Akhirnya lesu naruntu pabbalu, tania dia pabbalu. Pakkutana, anak muda, tegi ro tomatoa mabbalu ke sayyoro ambo'ku kasi. Tegi lo ambo'ta mate. Bagi memang ki sengka karomana si dilo kasi melo halal na mate tu. Akkuni paling idi pa idi na ahli waris idi na wello halal na. Makkeda iya ada pada ko iya halal ki tapi di sengero, 10 kasih di masuk surah. Na iyaro 10 silessureng pole isseng makkeda nahallalako ko iyarega nade, iyako iya uhallalakeng. Makkeda Hasan Al-Basri, okireng manekka alama'na iyaro 10-e, lo manekka jokkai. Aro. Gangkanna najokkai, de napada makkukke to jokka bolana tengka yaseng Google Map. untuk itu. Ya, seddi karomai. Bagaimana seorang Sabit, namanya seorang pemuda yang kemudian berjalan, napolewi luku gangkanna runtui seddi buah-buahan, nala buah-buahan nanre. Purana nanre sipolo talinga, enak jagai. Muhammad, Muhammad, wanre sipolo he, ata nyawa punako, enak jagai. Bangsana cucu, nappi sitengnga nanre, na talinga ni makkada munna pole te wanre. La tegana ko makkaru-karu ni nanre di mana talinga. Inna jagai, na de melo halala'na e manrasa, manrasa gangkanna nasappa punnana. Singkat kisahnya naruntu'ni tabe, sipolo wanre, uwello halala'na, pole sugi sipolo ye. Ya, makkedai laleng atinna, pamateppe to maseng kallolo ye. Nappa kuruntu kallolo makkue, gangkanna naleppa saratan. Uhallala ko mompo tapi syaratna kubeni anakku. Ih, nyameng pa tu. Namu idi kapang melo to. Tapi sebelum kubene anakku issengngi ero anakku buta, lumpuh, tuli, bisu. Muhammad, Muhammad. Eko tolo botting lo itu sali sijampa nei, nei itu majjampai bapak tapi target ya. Nah, maga modelna anakmu yang penting muhalalakan. Bagus saja. Namu maga mula penting muhalalakan meta ladeka. Gangkanna menikah lah iya, setelah kemudian menikah, naruntuk benena tidak sama dengan informasi dari bapaknya. Makkeda buta na matarasa pakkitanna, makkeda bisu mabbicara, makkeda tuli na marengkalinga, makkeda lumpuh na jokka sai. Makkeda ye lapong bene betul apa kata bapak saya, nasaba butaka menurut ambokku, nasaba matakku de wakkitangngi ri anu masalah. Nasaka tuli nasaba de nengka wengkalingangngi anu majae, nasaka lumpuh nasaba ajeku de nengka ujokkangngi ri anu maksiate. Dan seterusnya, akhirnya dari pernikahan mereka, Bapak Ibu, lahirlah seorang bayi yang kemudian diberi nama Nu'man bin Thabit Abu Hanifah. Inilah yang menjadi ulama yang kemudian sebagai pendiri mazhab Hanafi Abu Hanifah. Ah, manini maneng. Nei makkukue kadangnge Muhammad, Muhammad. To melo mancaji anggota dewan, massogo pi najaji. Na iya tona masyarakae, malessi to mattarima. Astaga, nggak usah. Na iya makkukue seolah-olah orang itu tidak berdosa. Nah, ini bahayanya. Ya, kalau disampaikan bahwa ar-rasyi wal murtasyi finnar, de metona nengkalinga, yang penting niga malaku makkukue. Bapak Ibu sekalian, hadirin yang dimuliakan Allah, dan mempertahankan iman itu yang susah. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkeda Pangulutta Utsman bin Affan, makkeda Pangulutta Umar bin Khattab, kerajaan itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Seorang raja itu lebih manis dari madu, tetapi mempertahankan, memerintah dengan adil itu lebih susah ketimbang meniti di atas saja rambut. Jadi menjadi raja itu bagus, dihormati, dimuliakan di mana-mana. Tapi memerintah dengan adil itu susah. Ya, kalau mau ikuti Umar, ya, dia namanya pakai fasilitasna negara untuk pribadi. Datanglah anaknya, kamu datang untuk bicara apa? Urusan keluarga atau urusan negara? Urusan keluarga. Tapedde lampu. Magi tapedde lampu, magi tapedde palitae, magi. Mafettakki amo. Nasena. Iye palitae, minyakna negara mellinangi. Urusan keluarga mi mau bicara, de no dipake. Ah, ini to, Pak. Ya, makanya kalau ya ciri, na de wedding dipake itu motor dinas e, oto dinas e, lo jokka, selain urusan perkantoran. Ya, kotor manini sih. Ya, itu beda ya ciri ya. Ya. Makanya, ya, kong kedita ahli dua, mobil dinas, ya, mobil pribadi, mobil dinas pakai dinas, mobil pribadi pakai urusan pribadi. Selesai urusan. Iya. Puraki dinas, ya, paling sudah mana pakai si toleng, engke monro jabatan, selesai urusan. Nah, Bapak Ibu sekalian, ya, jadi memang ya, kemudian dibahas ya, ya, sedangkan Bapak Ibu mungkin riolo agak betak-betak kecil di waktu ta SMA. Nulle wedding jaji manre di sanggar ko kantinge tallima yanre na dua mita wajah. Tasanggamoni lampa na tuntu ko matu Pak urusan. Iya. Iyana de tasappai pappusangkara tau aja iyaro. Iya. Ette tana ti mattanro-tanro pappusangkara maju tu rugi. Nasaba tona ti mabbala na de sisa ulle pasirekengi he. Oh, aga sana pasirekengi sarona, pe ko jalal sa. Ya. Tallima nanre dulu aja, Pak, iyaro tallua na pasumpa seddi. Iyaro dua na pasumpa seddi tadi tak dua mi de tata. Ya, akan tutup kepala. Ya. Pekkoni carana sappa pappusangkara tau aja. De wissa kategi onrong, sappa ahli warisna, kamana kana taruntu, na detto ga wissa. Assumbanganni. Nia pahala untuk pappusangkara, insya Allah leppa'no tu. Iya. Ini gaga, de gaga leppeke. Iya. Makanya ko dicerita ya, mui paccarme, ireke mana tomatu makkada, ya salama mupi ya harga nadi. Apalagi iyaro engka kissa makkedae engka tu pattama ranaka tania na karena dia itu de nassempajang. Cuma jama-jamanna matteke aju. Ko pura nateke ajunna tawe lolongeng gaji, halala gajinna. Tapi engka nengka sewa tu nateke ajunna tawe manre ko. Na wettunna manre ko engka cedde massella iyaro koe ko isinna. Gangkanna nala cedde ajunna tawe nala sebagai passula isi. Na iyanaro passula isi pattama ranaka nasaba nallupai melo halalana. Dega laboki. Iya. Tapi pun carana iya. Nah, ini tuh napa ya, ko mega dosa, watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah perbuatan jelek itu dengan perbuatan baik. Iko riolo mega golla kessi'na tauwe, golla cella'na mega gaganna pura yaleng sama kena niga kuange, ena boleh ko warang-warang mega, pa mega lalo passidekkang. Wedding ammani, nahapus siapa ini sama kena niga kuang. Perbanyak sedekah, ya kalau perlu niatnya makkeda ko iko pasti dakka ku megega, uniaga appalanna korona purmano wala gagana sebagai tanda saya tobat dari perbuatan-perbuatan itu. Nah, ini yang dimuliakan oleh Allah. Maka memerintah dengan adil lebih susah ketimbang meniti di atas tali rambu. Bagaimana tadi Utsman, oh, Umar, bahkan ini engka anakna, nabalui untana masuli, maddeppungeng tau. Pole pega itu untae, nasaba mega tu maddeppungeng gangkanna. Maddeppe pangulutta Umar. Magi taddeppungeng, nasa anatta lo mabbalu unta. Loppona nasa untana. Na iyaro wettue, de gaga bosi, madodong maneng untana tau. Jadi makkutanai lapong ambo, pekko carana namacommo untamu, namasoling balukeng. Makkeda anakna, iyaro riolo engka balanca-balanca tawerekka, iyanaro wellingengngi unta 4 dirham. Na iyaro untae utaro akkoi peternakanna negarae, jadi iyaro onna'e rumpu'na negarae nanre, gangkanna macommo. Makanya macommo dibanding dengan yang lain. Makkeda Pangulutta Umar, siaga ellinna? Sukue. Ale modalammu eppa pale sumana ko negara lebbinna. Nasaba rumpu'na mi negara nanre na macommo. Eppa modalana menaro palesu sesara ko negara. Wah, mana keluar biasa mana ya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, yang ketiga, kata Utsman bin Affan, seorang tamu itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Menjamu tamu itu lebih manis dari madu, tetapi membuat tamu itu senang sampai dia pulang ke rumahnya lebih susah ketimbang meniti di atas tali rambu. Jadi, kongka to poleta tapakalebbi lalo. Dakhala ma'ahu alfu barakah. Kata Nabi, mereka datang dengan 1000 barakah. Ya, pede mega to pole, pede mega barakah. Cuma iko to pole we ngerti toko. Ene engka si minum kopi, tangasso engka si manre, wenni engka si tette kopi nalesu. Ya. Jadi naganggu sunna mulai. Menjamu tamu itu luar biasa. Maka salah satu amalan kenapa Ibrahim alaihissalam dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu karena narekko lennei anrewe, na de'gaga to pole, sappa to pole nappa manre. Bahkan dia berjalan 2 mil, 3 mil, engka pa to pole naruntu tappa manre sibawa. Yapo idi madde to pole nappa ki manre. Ye tona to pole cemmade. Ya, nalupuri puna bolai. Tette arua to manre nengka to pole, tette to mani tanna malupu. Tapi ko engka mappakkoro, mattengngaki lo manre te, to manre nasibawa. Tapi idi to yolli akkarituti, pa iya na kurang mengalami ya. Bertamu ka ko bolana sahabat e, mattengngangi manre, makkeda, "Matteruki mai." Matteru ka tudang. Ternyata de'na gaga nanrena. Cappu toni pakkanrena. De' gaga, matteru tama bolana sibici benena wengkalinga makkeda kajeng sibici, baja de'na jaji ka manre. Jadi ko engka moliki makkeda atteruki aja mo matteru yolo. Aja matteru. Akan tutu kepala. Ya, pernah nasaba sahabat atteruki matteru to, na de'na gaga. Terpaksa siammu mannasu ko si Muhammad, Muhammad. Makkeda bene cedde kamu pakasiri. Makkeda kaku masiri, iya lebbi masiri. Ya, sebab mana kamu na to puli kabina lupa. Jadi kamu na muli makkeda lenteki banyak apa matteru anu oke tadi tanu tanu. Atteruni be tanu tanu. Ini kok kan ini kata berarti siap. Siap. Iko ciceng mi aja lalo. Ini ko wekka tellu makkoni berarti siap. Aro. Ya, itu luar biasa itu menjamu tamu. Jadi engka pa tau pole naruntu nappa manre sibawa. Itulah amalan kenapa dia dicintai oleh Allah. Tapi menjamu tamu, membuat tamu itu senang sampai dia pulang ke rumahnya, itu lebih susah ketimbang meniti di atas sejarah. Lalu kemudian kata Ali bin Abi Thalib, ilmu itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Seorang yang berilmu itu lebih manis dari madu, tetapi mengamalkan ilmu yang dimiliki lebih susah ketimbang meniti di atas sejarah. Engka pasenna aruwa matoana wae. Naikko loko salama, issengi decengnge pegau'i. Yang kedua, issengi jae salai. Salama mutu. Ya, moro naseng aruwa matoana wae. Issengi decengnge pegau'i, issengi jae salai. Tapi yemo kejadian irissesa decengnge, mabuttu topi pegau'i. Irissesa makkeda maja, ipoji Tuhan leco-leco pegau'i. Ya, jadi sangat singkat nasihatna aruwa matoata yolo. Ya. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Saya ke Sidrap suatu ketika ceramah nasihat pernikahan. Makkeda ro tauwe mollika, Pak Ustaz, na pura sinanre balawo, asewe, negala si banjir. Makkeda engka koro naseng tomatoa makkeda, uppa-uppanna pole mopi bosie, berarti engka tu pelanggaran tu kampongnge, napegau tau. Ya. Nasala pananranna naseng tauwe, pai makkukkue marejjingi lita, ya, pananrangero tu disalani. Ya. Nasala pananrangena berarti engka tu dosa ke tu kampong. Jadi, iya tadi makkeda kira-kira ada memang dosa ke tu kampong tu. Makkeda anu Pak Ustaz, Pak, iya naseng jama-jamanna naseng kue, Pak, kampong koro iya naseng wae. Ya, hampir rata-rata pahalo-halo mana koro. Ya, ini bahayanya, Pak, mau ya cedde tu nanti pura malanda biasa. Macca metto ji makkata-kata, macca metto mabboba. Saya adalah mantan gubernur Sumatera Barat, mantan gubernur WA ya. Saya ini menyumbang di Pondok Pesantren As'adiyah, kirim nomor rekening. Jadi, welloni tu gurutta nomor rekening, pura iyaro nakiringenna nomor resinna, tanda bukti bahwa saya sudah transfer 20 juta. Abassa to masa to iye. Nappa engka koro makkeda 12 juta Pondok Pesantren As'adiyah, 1 juta tawata, engka to tawaku. Mario to nakasi. Iya, nomor 1 juta tapi pakai to Mario, 7 juta kirim ke nomor rekening ini atas nama Pondok Anak Yatim Al Amin. Ya, jadi ro iya lo naro, lo kiring ka koni ka wala ko rekening yayasan e munri pi, di ko lo pakai yo. Tapi telepon gurutta, anu lo kaceki ku engka digettang seddi piga. Arapi loro di piga. Mattelpon siro seddi, takiring magatti dioperasi kita sebenena. Engka toni ro pole Manado, furu telepon ya, kangka jadi tak 7 juta lo kiring, takiring magatti. Ekke nasa bene ko dioperasi, nakiring to ka fotona ke rumah sakit ro benena. Wah, pas-pas to je. Tapi makkeda adanna gurutta waktu e makkeda hati-hati pada dua tellu ni kejadian. Ternyata betul lettu esso e dessa gatti iyaro tama. Tette sinala di 7 juta. Makkeda ka sedangkan yolo pangamanu ilellu. Dia makku, bagaimana kamanaha? Coba lihat. Jadi, ko mapella kampung e, mene metto pelanggaran. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, idi na tuli mabbere jamaah, idi na tuli massempajang, de napaja tuli mappadoang. De napaja tuli sisala, apa mana tuli appadoang, aga tuli sisala. Ya kalau hanya beda pendapat, ya beda pendapat pada ya tasengnge, macocok, ya aman gitu. Ya, yang penting itu maluku pada kemarin. Ya, selesai persoalan. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu makkeda Puang Allah Ta'ala, surga itu disingkat karena kalau penjelasannya lama, tidak boleh melewati Isya. Ya. Surga itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Nikmat surgaku lebih manis dari madu, tetapi jalan menuju surgaku lebih susah ketimbang meniti di atas sedaran. Jadi jalan ke surga itu susah. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan, makkeda akkaritutu ko perangkapna setangnge. Nabi Adam yang ada dalam surga pun digoda oleh setan, termasuk yang ke mana pun, termasuk yang masyarakat, pasti selalu akan ada godaan setan. Maka Nabi pernah bertanya, "Ya Iblis, kam ahibbauka min ummati, siaga anggotamu pole ummatku?" Makkeda Iblis, "Qala asyaratu nafar, 10 je tu anggotaku pole ummatmu." Mega-mega ta anggotana Iblis ummatna Nabitta. Nomoro seddi Al-Imamul Jair, punggawa maceko-ceko. Uppanna engka punggawa tuli maceko-ceko, anggotana Iblis. Ya. Iyana perluna alampureng. Yang kedua, al-mutakabbir, orang yang sombong. Engka to nangga alena mariasa napapatuna tauwe, dia takabbur, dia sombong, anggotana to Iblis. Makanya orang-orang sombong itu ditenggelamkan oleh Allah. Fir'aun yang sombong dengan kekuasaan ditenggelamkan di lautan. Padahal air laut itu yang dulunya menjadi asbab Allah selamatkan Nabi Musa. Raja Namrud yang memerintahkan Ibrahim dibakar. Maka lompona Raja Namrud, ya, degaga mulle lewan. Degaga lo bantai, onro jagona. Tapi Allah hinakan, pekko carana mate, engka namo tamaiwi ingetna, matteru otakna, iyaro namo mikking otakna, gangkanna mapeddi, nageppa-geppa, napeddiri ulunna, napeppe, gangkanna yasengngi tau jago, yasengngi gila, gangkanna mate. Aro Allah hinakan orang yang kuat, dihinakan oleh Allah dengan nyamuk dia bisa meninggal. Padahal nyamuk itu namo anak picu ditompuru. Tapi Allah hinakan. Ega ya kumaga jago ko Puang Allah Ta'ala muewa de mulle. Engka iro jago sila. Pokokna pa 10 mi to mewa de gaga mulle reppa maneng tau. Niga nasalo mewa ka? Sisenna kilo. Nasoppa mani pakutesa. Sisenna napoppa paku. Boro ajena. Tadde made jurus. Coba dimikir. Apa pakutesa? Jadi, betul-betul tidak boleh menganggap orang enteng. Sampai orang yang beribadah pun tidak boleh menganggap enteng orang-orang yang kemudian belum beribadah. Itu orang-orang sombong. Ya. Yang ketiga, al-alim alladhi saddaqa al-amir ala jawri. Termasuk anggota setan, orang yang pintar, orang yang cerdas, yang kemudian membenarkan kezaliman yang dilakukan oleh pemerintah. Orang cerdas, tapi kecerdasannya itu hanya mendukung kezaliman. Anggota atau setan. Kemudian, al-ghani, to sogie, alladzi la yubali min aina yajma'ul ma, min aina yaktasibul mal, wa bimadza yunfiq. Tau sogi iya de naperhatikangi pole bega nalolongengi warang-parangi nennia lo bega napalo. Pokokna halal, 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 nalulu maneng. Nagallu maneng. Yang penting sogi, anggota atau setan. Al-muhtakir, orang yang menimbun-nimbun barang. Contoh, lo menre bollaewe natimbungi gangkanna lo malite bolla degaga. Menre pi matu nappa napessu, anggota atau setan. Iya. Jadi jangan menimbun barang. Wattajirul khain. Oh, pedagang yang curang, pabbalu maceko-ceko. Itu pokoknya nata to sarang sapa to mabbelle, belle patuo. Aga tanya belle patuo, belle pau. Ya, alampuki mabbalu. Ekko engka cacana pau, ih. Sedia tuna terana, iya to kembali. Watanna apa masalah, ya, suka balu soli. Ya. Gangkanna iya bahaya, tanro-tanrona to engkewe iko bawang. Takutlah Tentunya tu yang mau kita bego macam sapi. Semuanya dilaknat oleh Allah. Nah, yang riba itu ada namanya riba al-qard. Misalnya, kullu qardin jarra manfaatan, setiap pinjam meminjam yang mengambil manfaat itu adalah riba. Pinrekka 1 juta, tapi syaratna bagenna 1 juta 500, itu riba. Ada tambahan. Ya. Atau engka to minreng 700, sisenna narapi siuleng, jokkaki makkeda tabe, de' paka siuleng pajai, talekka wettu tempo. Oh, wale moko wettu tempo, 700 sebbu, tapi ko matu uleng pemeng, bagenna 770, riba to iya tu. Ya. Nakenna topi. Bahkan yang terjadi di masyarakat sekarang ini, kalaupun misalnya petani kena banjir, nah, perlu toki muhasabah. Karena ada sistem gadai, iyaro ini narekko to mappakatenni galung, umumnya orang mengambil manfaat dari barang yang digadaikan. 25 juta liter, nenreng paggalungnge, selama misalnya sitaung, tapi idi punna dui, yala lise'na galungnge. Nah, riba to iye. Tidak boleh mengambil keuntungan dari barang yang digadaikan. Aga na isara ko de' ala wasselena, iyaro sarota appalata mappinreng. Aga tasaro appalangi. Apa digokang iyaro galungnge? Itu hanyalah barang jaminan. Maka yang bagus di, yang katanya sertifikatnya iyaro galung. Dalam 1 tahun na de' mulle paja iyaro nae, saya berhak menjualnya dengan harga yang normal. Ale di mullesu, akung kala lebbinna wala tu di aman. Itulah jaminan. Ya, aja terus balukkeru galunna, Pak, mega tero di mabbalukkeru, mega tau mangalli keru. Apalagi ko ibangun masjid ini, mega barang-barangna, mega kada wedding kawalli keru, senna tu masjid aja lalu di mangalli keru. Apa keru apa Puang Allah Taala? Ya. Aja mutili poji mangalli keru, angalli lempu ko. Ya. Sewedding kawalli keru, aja muwalli keru, siaga me allinna. Nah, Bapak Ibu sekalian, itulah sistem yang, iya biasa ko acara mange macet tau. Maka aja na macet, kita diskusi. Nah, Bapak Ibu sekalian, wasyaribul khamar, orang yang minum khamar termasuk anggota setan. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, bahwa semua kita akan diuji keimanannya, maka mudah-mudahan setiap ujian-ujian keimanan itu mampu kita lewati. Maka inilah pentingnya kita hadir salat, kita hadir pengajian, kita beribadah. Mudah-mudahan dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan semakin menjauhkan kita dari semua yang mampu merusak keimanan. Saya kira itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq.